Ko Max Matenga tōku ingoa. He uri whakatipu ahau nō Te Tairāwhiti, nō ngā kōkoru o te kāinga nei. Ko Kahuātiu te maunga, Waikākāriki te awa, ā, Te Poho Hiraina te whare tīpuna, Pakowhai te marae, Te Whānau ā-Kai te iwi, ki ētahi he hapū, Ngāti Rua te hapū. Whana, haramai te tōki, haumi e, hui e, ui! Te huhua o aku, aku pōtae. Ko tētahi ko te kaiako kapa haka ki roto o Te Whānau ā-Kai, he whakarauora i te reo anō hoki ki roto i a mātou. Ka tipu te, te, te whakaaro kia, kia whakaora anō i te kapa. Ehara i te mea he, he whakawhānau i tētahi kapa hou, e, kao, engari i moe i te, te, te whānau ākai te kapa haka mō te rima tau, ā, ko te wāhi, wāhi noa ki a mātou ko te whakaora anō i, i, i te kapa, nā, kua toru tau e pērā ana. He kaupapa ai te kiri kōrero Hui mai rā, e rarau, e rarau! Nā, kei reira tētahi kīanga e mea ana ki roto i a mātou more than hakas. So anei te, anei te, te tikanga me, me te, me te whakapapa o ērā, o taua kīanga, te more than hakas. Ia ko ngā mahi ki te ātamira, ka, ka, ka parakatihi, ka haratau, ka karawhiua mō te hemo tonu atu, koia tēnā. Engari ko te more than hakas pēnei i tāku e kī nei, ko te haere ngātahi ki ngā kaupapa, ko te hoki ki te whare wānanga, ko te, ko te kuhu ki roto i kihini kē e rangona ai te hangi o a ētahi atu, e taea ai te whakahoki ērā pūkenga ki roto i a mātou, te whārua o Waituhi, ā, e ora, e rangatira ai mātou. Ko ngā mahi kanohi kitea i roto i ngā hāpori te mea nui ki a mātou. Koia nei te matū o te, o te kapa haka o te whānau ākai, te haere ngātahi ki ngā tangihanga, te noho ā, ki te wānanga i ngā tikanga, i ngā kōrero tuku iho ki roto i a mātou. Ā, ā, i konā kounga ake ai ā, te māramatanga ki roto ki a mātou, ā, hei oranga, ā, e anga whakamua nei mō mātou ngā uri o Te Whānau-a-Kai.